Horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata imana tersurat di buku Pesalmen bidu 145 ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada. Laus turpukoma nagabi epistel Domingo pa 20 sada hudung Trinitatis onom November 2022. Hujahama dihita ta paihuti hukma di bagasan rohat tabi. Nabonardo Jahuba di saluhut akadalanna. Jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Donok do Jahuba di sudi akan nama jo ibana. Tongot tahe di sudi akan nama jo ibana di bagasan hasitongan. Ibana mabahelo moni rohani akan nama kabiari ibana. Jala dibigido angguk nasidai. Jala di palua do nasida. Jahoba do pangodingan ni sudi akan makawolongi ibana. Jala di siap do sudi akapar jahat. Iko berita honon ni pamangaku do puji-pujian di Jahoba. Jala nasa sibuk memuji guarna nabadiai rodi saliling-liling na. Imahatan itu hata. Hamak kadongan sahapor seaon na hujaha tokinon di trupuktai ima debata na tatadda ima sifat manang hadirion ni debata na dipataddaho tuhita. Pinomat adong pitu sifat manang hadirion ni debata na dipaadar di trupuki na parjulu di dok na bonar di saluhut akadalan na adil dalam segala jalannya. Basa di bagasan saluhut jadi-jadian na, penuh kasih setia dalam segala perbuatannya. Donok disediakan nama jauh ibana, dekat pada setiap orang yang berseru kepadanya. Mabahelo moni rohani akan nama kabiari ibana, melakukan kehendak orang-orang yang takut akan dia. Dibigi anggu-anggu niaka na mengangguhi tu ibana, jala dipalua, mendengar teriak mereka yang minta tolong dan menyelamatkan mereka. Jahoba do pangodingan ni sudi akan makawolongi ibana. Tuhan menjaga semua orang yang mengasihinya. Jalana perpudi disok, didok, disiap pedusudi akapar jahat. Orang fasik dibinasakan. Ima hadirion ni debata, jala hinorhon ni ima, memuji-muji parpesal menon. Amo kamang doho tamuina nami sudi hadirion ni debata na kinuaran na dikicangi marmuara dui tusada sifat imana ni dokna di bagasa turpukon debata na basa habasaun ni debata laus ido taida judul ni Pesalmen 145. Molo di hati Indonesia di dok Tuhan yang murah hati, kemurahan Tuhan. Ado lapatan na molo didok kemurahan Tuhan manang Tuhan yang murah hati. Tentu dang na murah hati Tuhan tayate. Allah kita itu bukan Allah yang murahan, bukan. Macai takasdo para singan na molo didok murahan tu murah hati. Murah hati berarti hatinya murah. Molo didok dison murah dak soal harga yate. Alai soal keterbukaan do. Alaina pasti sesuatu yang murah pasti gampang didapat. Sebaliknya sesuatu yang mahal pasti susah didapat. Murah hati artinya kita gampang memberikan hati kita kepada orang lain. Hati kita mudah terbuka. Kalau hatinya sudah terbuka, senyumnya pun pasti akan terbuka lebar. Dan tangannya pun akan terulur.
Murah hati artinya hati itu gampang sekali tergerak. Mudah sekali diarahkan kepada orang lain. Iman waeng nataja hasiat rupukon dihadirioni tuhatai. Hamu kadongan molo didok pabuat tuhatai ima debatana bonar na adil marlapatan dui pabuat tuhatai dang merdikadikan dang masih surungi di bahen. Dus sudi molo di perbagian rupani bagi dos asa mok. Molo dak songoni olo maanon adong na mok, adong na marniang ate. Allah itu adil karena tidak ada satu pun kesalahan sekecil apapun yang tidak dihukum. Molo jolma do holan akana viralido dihukum. Yesui olo do sitakko saddal jepit hukuman na macay borat. Ape sitakko mas manang sitakko horbo laus bebas rupani. Jadi dakolan na mamunu manang na mga lakup na diuhum debata. Na mangulahon hajahato nakana metipe tong do diuhum. Bere kita marupani dipati na sapului. Sudi do diuhum. Ima molo didok Allah yang adil. Anggo jolma jujur dudang adil. Gabi ni ingok sada na toras na martangi yang manangnya aku sudi geling na akan na dipangarat tuani. Alay lupa ma manangyakon geling na narap dohot iba na di huta. Manang na lupa rupani manang na disengaja alahi dang ditangyakon geling na. Dung diprotes anak non buasa dang dohot iba na ditangyakon aman dido omak nai. Suadok kirimam. Dungi di huta doho ninnaw maknai rupani mga lusiana nai. Bering hitam ditangiang petong do merdikadikan o maknai. Apalagi maanon disibahenon doho dia kana asing ate. Dajuk do nasada dia pini alay nasada nai lauso dia pini rupani. Holong nape lausongonido. Olo do humolong tu siap pudan nai daripada si paitongai. Hama kadongan sahapor siaon nabasa do tu hatai. Molo di hata Indonesia didog penuh kasih setia. Taparrohahom ma. Daktar sirang holong ni tu hatai. Daktar sirang holong ni Tuhani. Tu hasatiaonna. Mengasihi dalam kesetiaan dan setia mengasihi. Angguhita uludo holan holong nai na tarida yang ditonjolkan rupani. Anggo hasatiaw nai hirana diragukan do. Anggo tuhat tadak songoni. Satia do ibana makhaholongi hita. Odo didok di 2 Timotius 2:10. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. Karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. So haposa pehita tongdo haposan ibana. Molo didok do parholong tuhatai itu berarti tidak ada kesalahan sebesar apapun yang tidak diampuni. Jadi molo taparrohahon nak kita dok, kalau adil berarti tidak ada kesalahan sekecil apapun yang tidak dihukum, sementara kasih mengasihi berarti tidak ada kesalahan sebesar apapun yang tidak bisa diampuni. Molo pinikiran yan sahira na maralo ate. Molo salah hita, apedang diuhum, berarti dang adil kan? Alay molo diuhum, dungido honon namaan non, dang adok kolong. Gabi serba repot ate. Alay sa luhut nai dipasikop tuhatayma dihau pinursilangi. Di sana keadilan ditegakkan dan kasih ditinggikan. Molo didok holong, dakolat dihatay, dakolat di pamangan, dakolat dihata tuhatay makaulong hita. Tung takas do marhiti kepedulian na tuhita sude. Jadi tohodo songon nido ni edde batahi bukti ni cinta nanay. Buido hudok I love you tuho 10 hali sadari danin na do. Alay dangin na uporlu asian ninna. Pembuktian na do ito. Ima dido edde rupan.
Unang dututu saya didok, beb, mam, mumi, det, inna. Hape mengurupi peso olo. Molo didok setia berarti tidak berubah. Hot dang meret sian prinsipna. Apapun yang terjadi. Setia kepada istri, sang istri dari masih imut-imut sampai sudah amit-amit. Setia kepada sang suami dari masih ganteng sampai sudah segede gentong bulatnya. Anggo debata natatadai ima debata na setia. Alani saya puji matuhatai na saya toktong basa tuhita. Na peduli di ngulutna. Na saya itu mangihon angguhanggukta. Na saya toktong sumarihon narikot di parnguluot tabi. Amin. Martangiang mahita. Muliati madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton tu bagasan rohanami be. Asa di parbihok katami parbui na dengkan. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.